Radio One. Pran ou diabet an me. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an me, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Bonzour, wi, erezman, lavi pa arete avek diabet. Se mesaz pli inportan ki depi plizier lane, lor Radio One, nou pe dir dan Pran ou diabet an me, pran nou diabet an me, se sa enn gro parti lasolision. E nou bien kontan ki depi plizier zane, avek nou partner sante, APSA, nou pe kapav fer koze la marse pou ki bann dimoun realize ki, koumdir Dokter Damien Steciuk, si nou al get nou dokter an vizit medikal de, trwa fwa par an, nou lasiet manze, li de, trwa fwa devan nou toulezour. E se la kot tou zafer koumanse, biensir, avek bann lexersis ki bizin fer e bann protokol medikal. E azordi, nou le 16 fevriye, merkredi 16 fevriye 2022, e nou ena le plezir azordi fer enn ti mizazour lor bann servis ki nou partner sante depi le debi de Pran ou diabet an me, APSA, atraver so Diabetes Care Center de Trianon. E azordi, nou ena le plezir resevwar Dokter Lukman Sheikh Nissa, Clinic Manager d'APSA. Dokter, salam aleykoum. Ki manier? Salam, salam aleykoum, wi. Siper, be nou pou koze taler lor tou bann servis e osi bann prozeksion, bann nouvote ki finn ena dan laklinik d'APSA. Nou ti pe koze avan lemision e ou ti pe dir mwa ki tou le zedi, vandredi, ena enn ogmantasion bann apel e de bann pasian ki tann labonn nouvel de Pran ou diabet an me e d'APSA e ki vinn refer zot o diferan servis d'APSA. Lot invite di zour, se enn dimoun ki nou kone depi bien lontan, e enn parkour profesionelman ansam, e azordi, li responsab de Anchor Life Edendale, ki nou ena plezir re-resevwar zot dan nou lemision. Lane dernier ou lane davan, mo panse nou ti angaz enn kolaborasion e zot ti soutenir nou, e zot pe revini la pou bann promosion de Anchor Life, e ki pou permet zot, apartir de lasemenn prosenn, ranport bann kado. Si taler nou pou get sa avek Ashvani Ramasawmy. Vanakkam. Vanakkam Jean-Marie, ça va? Ki manier? Correct. Content de vous avoir sur le plateau. Kouma nou kontan azordi, nou fer enn ti salam ou bos, Bhavna. Exactement. E bon kouraz an se moman, hein, li inportan. E nou kontan osi nou resevwar, nou retrouv azordi sur le plateau le regard méditatif, Jean-Claude Leroy, e ki asir la koleksion dizital de nou lemision. Mersi a David, deryer sa konsol, e Hélène, pa tro trouv li deryer. Si mo trouv enn mas, fer mwa salam. Bonzour Hélène, sa va? E osi Alexandre, Alexandre ki stazier a Imagine Communication, ki pe observ nou, parski li fer enn staz observasion an se moman. Nou, se li e madam Lukman Sheikh Nissa ki deryer la vitrinn, deryer laba, pe zet enn ti regar lor kote, pou get enn kou kouma so bonom pe debrouye pandan sa lemision la. Salam aleykoum, madam. E avan tou, me malerezman, nou pe viv dan enn period de podem, de Covid. E sa semenn la, nou ena enn gran dimoun, enn gran mizisien, enn gran artis avek enn gran leker ki finn kit nou, malerezman, avek le Covid, di kote de Lil Rodrig. nou pas enn sante ki li ti pe anvi e ki finn pase lor so bann obsek ki finn avoir lie an debi de semenn a Rodrig. Mo les zot ekout sa, apre sa nou rann enn ti omaz a nou kamarad Marlin Dablès Augustin. Radio 1. Pran ou diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Sur Radio 1. Marlin Dablès, koni kom Dablès par tou bann dimoun ki konn li depi lontan, don mwa, finn kit nou sa semenn la e li finn ale avek so talan dakordeonis ki ti met an valer lamizik tradisionel de Rodrig a baz de lakordeon. E li finn al inpe partou dan lemond, dan larezion, dan Moris, dan Kanada, inpe partou. Li finn kit nou e nou kapav dir ki depi sa semenn la, nek ena bann laval, bann kotis, bann mazok krwaze ki pe zwe, gras a talan Marlin, dan paradi bann akordeonis lao e bann anz dwatet pe reaprann dans sa bann danse ki li ti telman kontan e ki li finn telman partaze. E nou ena, mwa personelman, mo ena bann panse tre, tre spesial pou so frer, Deo, ki est également un fabuleux accordéoniste à Rodrigues. E so de tifi ki mo konn personelman, Joanne e Stéphanie, mo dir zot bon kouraz e sinser kondoleans a zot e a tout lil Rodrig e a tou liniver mizikal de sa zil extraordiner la, ki malerezman pe bizin debat avek le Covid. Salam Marlin, epi, ben, tanzantan, pans nou kan to fer bann anz lao e dans enn ti parti. Ale, salam kamarad Dablès, à très bientôt. Radio 1. Pran ou diabet an min, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio 1. Nou stay safe. Mersi Evander pou sa rapel la. Nou gagn enn panse partikilier a Mirella Prudence ki de Rodrig inn avoy nou enn ti mesaz se matin e a Suzanne e Albert ki lor semin pou al airport, Suzanne e Albert ki de Cascade a Mahé e Seychelles avek ki nou'nn pas bann moman extraordiner pandan sa semenn kot zot ti parmi nou la. Nou revinn lor nou lemision se matin, donk kot nou pou koz esansielman enn rapel de bann servis d'APSA, nou partner sante depi dezane. E avek nou, donk, se matin, ena le dokter Loukman Sheikh Nissa, ki clinic manager d'APSA e ki pou met nou azour lor bann servis ki le piblik an zeneral e bann diabetik an partikilie, me egalman bann lafami, bann akonpagnan de diabetik ki enn konpozant extraordiner e inportan, ki fode pa nou neglize, e kapav benefisie en se rendant à la clinique d'APSA Diabetes Care Center de Trianon. Dokter Loukman, bonzour, ki manier, bay? Bonzour, bonzour, misie Jean-Marie. Korek. Mersi boukou. Mo nek fer ou kone ki lor mo akt de nesans, pena misie, hein? Donk, labitid, labitid. Donk, pena problem, bay. E, non, me nou konn nou, nou zwenn plizier fwa dan lasemenn. Donk, mersi ou'nn pran ou letan azordi pou vinn koz ek nou lor le servis d'APSA. Mo krwar nou ti fer enn emision lafin de lane dernier avek ou. E la, nou repran depi le mwa de zanvie. Bon, nou ti pran enn ti vakans pandan le mwa de zanvie. Li ti inportan ki le clinic manager de nou partner sante, APSA, vinn dir nou inpe ki bann servis. E mo fer enn ti koukou a Noémie, Noémie ki ti pou ek nou se matin, me li ena enn formasion limem par rapor a tou laspe kominikasion de APSA. Enn ti koukou a Noémie ki donn nou enn gran koudmin avek Jenna. E enn panse osi spesial pou Jenna, parski Jenna inn al gagn Covid, malerezman, e li izole kote. Enn bonzour osi e bon kouraz a tou bann dimoun ki pe konfronte a sa sitiasion ki pa fasil pou tou dimoun la. Donk, Dokter Loukman, nou revinn lor nou Diabetes Care Center. Nou rapel pou koumanse bann servis ki bann dimoun kapav gagne kan zot vinn kot APSA. Alor, pou koumanse, nou ena bien evidaman le konsiltasion de medsin, medsin zeneralis, medsin spesialize an diabet, lot kardiolog, e osi lot konsiltasion avek nou plastic surgeon. Nou ena Dokter Abbas Mahmoud ki avek nou, nou plastic surgeon, medsin zeneralis, senior medical advisor chez nous, le docteur Damien Stesuk, on a le docteur Anjali Ganesh, qui est endocrinologue chez nous, et bien sûr le docteur Manisha Baya, qui est notre cardiologue attaché avec nous. Par la suite, on a aussi Miss Chenou Zakaria, qui est notre physiothérapeute, qui anime les sessions diabétique neuropathie, une réhabilitation session qui dure environ 9, on a 9 à 10 sessions, dépendant des cas des patients, qui est animée par notre physiothérapeute, Miss Chenou Zakaria. Et bien sûr, on a notre service diététique, notre nutritionniste et diététicienne clinique, Miss Faima Mohamed Ali et Monsieur Randy Rouget, qui est avec nous, suivi de psychologie par notre psychologue, Miss Sapna Jaggesamadou, qui est aussi notre psychologue à APSA. Sans oublier, bien sûr, nos services classiques, le wound care pour les patients diabétiques qui ont un plaie au niveau des pieds, et le nail care, les soins des pieds, les soins des ongles des pieds des patients, et aussi les inspections qu'on fait pendant le nail care pour pouvoir voir si jamais il y a des infections, des petits bobos qui les patients n'arrivent pas à trouver entre les orteils. Et pour terminer, on a notre foot assessment, qui est une série de tests qu'on fait avec des patients diagnostiqués diabétiques, on recommande de faire le test tous les 6 mois, juste pour voir un peu l'état des pieds et s'il y a des complications au niveau des pieds des patients diabétiques. Alor, tre, tre bien. Donk, nou pou revinn lor de item, lor laspe nitrisionis ek dietitian, parski il y a du changement ki pe vini. Bien sûr. E nou pou koz enn ti kou apre. E osi, ena enn nouvo medsin osi. E donk, ena enn fason d'opere osi ki pe sanze. Me toudabor, nou donn le nimero de telefonn, 467 58 58, pou bann randevou, ou le hotline de le 136. C'est bien ça, docteur, hein ? Exactement. Ok. Alors, au niveau médical, donc, on accueille un nouveau généraliste chez vous, à APSA. Exactement, docteur Sadien Andy, que je salue d'ailleurs, médecin généraliste à plein temps chez nous. Alors, on a remarqué avec le nombre de nouveaux patients qu'on a, c'est difficile pour les spécialistes d'assurer des consultations à temps partiel à APSA. Avec le nombre augmentant des patients, des cas qu'on enregistre à la clinique, c'est très évident qu'on a besoin de plus de médecins pour pouvoir assurer les services médicaux de la clinique. Alors, on a revu tout notre protocole de référence aux spécialistes, juste pour alléger la liste d'attente des patients qui ont vraiment besoin de consultation avec un spécialiste. C'est pour ça le but d'avoir le médecin généraliste à plein temps chez nous. À noter que le médecin généraliste, il assure aussi des consultations dans notre branche qui est à Rivière-Noire, à Rivière-Noire, oui, les vendredis, qui est gratuit pour certains patients et payant à prix réduit pour certains patients. D'accord. Alors, le docteur Sadien Andy, il y a un track record au niveau du diabète, parce qu'il était avant kot Ti Diams. Kot Ti Diams, hein, exactement, nos amis de Ti Diams qui nous saluent, c'est très certainement, nou pou fer enn emision avek zot très bientôt pour encourager le travail formidable, comment vous-même à APSA faire. Donc, alors maintenant, koman sa nouvo letap dan le protokol saniter la, o nivo de APSA, pou intervenir avek lintervansion du dokter Andy Sadien ? Alors, docteur Sadien, il sera là tous les jours pendant la semaine, sauf les vendredis, il sera à Rivière-Noire pour assurer les consultations médicales. Par la suite, pendant la semaine, quand on a des nouveaux patients, c'est docteur Sadien qui va voir les patients en premier. D'accord. Par la suite, s'il y a des complications ou des cas compliqués qui nécessitent l'intervention de docteur Anjali Ganesh, de docteur Donk, pou streamline enn pe bann dimoun. Exactement, juste pour filtrer un peu les patients qui ont vraiment besoin d'un endocrinologue, d'un spécialiste en diabète dans la matière, d'accord, pour pouvoir alléger la liste d'attente des patients des spécialistes. Donk, se dapre si mo konpran, on dirait, pran ou diabet an me, inn fer la fréquentation du diabetes care clinic ogmante. Ah, bien sûr, bien sûr, surtout après l'émission, les mercredis, les jeudis, les vendredis, on reçoit plein d'appels des patients qui demandent des questions, qui s'interrogent comment fonctionne la clinique, sur nos prix qui sont à prix réduit, bien sûr, pour pouvoir être abordable à tout le monde. Accessible, oui, tout à fait. Accessible à tout le monde. Et on a aussi des programmes des subventions pour les patients qui sont en situation financière difficile. Alors, tant qu'à faire, profitons-en, 467 58 58, 136 pour votre prochain rendez-vous de suivi à APSA. Tout de suite, nou fer enn poz pib, Doc, et après ça, nous revenons après le top horaire. Voilà. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Diabet ke domine nahi ba, nahi ba, nahi ba. Mersi Raj Hiraman pou sa ti rapel an Bhojpuri la, e mo salie ou, Guruji. Mersi pou tou bann konsey ek tou, ek ou fidelite pou sa pei la. E Dokter Lukman, donk, nou ti pe koz lor bann servis APSA, e la mo'nn remarke dan lalis ki ou finn fer, ki ena inpe sanzman ki pe vini o nivo dietetik ek nitrisionis, ki ena bann nouvo nom ki emerze dan sa ki ou fek dir la. Exactement. Avec nous, pour cette année, bon, depuis fin de l'année dernière, on a recruté une nutritionniste et une diététicienne. On a monsieur Randy Rouget. Lui, il est responsable des ateliers, ensemble avec son équipe, Miss Kamla Pandou, que je salue d'ailleurs, avec toute l'équipe des workshops, des ateliers qu'on a à APSA. Alors, monsieur Randy, c'est lui-même qui va animer les ateliers éducation et nutrition pour l'année 2022. Par la suite, les consultations du nutritionniste diététicienne, clinical diététicienne, Miss Fahima Mohamed Ali. Elle va assurer les consultations pour les patients, pour les participants des ateliers qui vont bénéficier de deux consultations sous le projet Nutrition Workshop. Les projets d'éducation. Éducation et Nutrition Workshop. Donk, bon, tre sertennman, nou pou pran zot dan enn emision, enn de se zour, Bien sûr. pou prezant zot deza, e petet nou pou vinn a APSA pou vwar inpe koman sa se deroul. E bon, ce qui veut dire que notre camarade, depuis de nombreuses années, Toulouse, pe kit APSA, e nou swet li all the best pour la suite de son parcours. E dayer, Toulouse, li pou koz ek nou taler la, parski li pe intervenir dan kad de nou partenaria, de la reprise de nou partenaria avek Anchor Life e Edendale. E avek nou azordi dan le studio, ena Ashvani Ramaswamy d'Anchor Life e Edendale, ki pou explik nou inpe la rezon, le koman du pourkwa de sa renouvelman de nou partenaria, epi nou pou explik zot nou koman zot kapav fer, koumans bien ekout Pran ou diabet an me ankor plis ki zot ti pe dabitid ekoute, e ekout lematin dan lemision Matin Bonheur avek nou kamarad Mario Nora. Tre souvan, li fer bann voice over pou Pran ou diabet an me, bann prezantasion de promo, et cetera. E zot pou kapav gagn bann ti goodies de Dina Life, nou partner o nivo du sucre low GI de Omnicane, me osi a partir de la semaine prochaine, mersi a Anchor Life e Edendale, avek ki nou ena randevou mintnan tou le merkredi e tou le matin chez Mario. E avek nou se matin, ena Ashvani Ramaswamy. Radio One. Pran ou diabet an me, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Sur Radio One. Live. Bonjour Ashvani. Bonjour Jean-Marie. Ki manier, touzour souriante? Eh oui, toujours. Bon, mo trouve depi ou'nn rant dan studio, lesiel inn eklersi, nou pe koumans trouv inpe ble, lapli inn aret tonbe. Donk, all is good. All is good, exactement. Très bien. Alors, tout d'abord, merci à Edendale, à Anchor Life d'engaz dan sa nouvo partenaria, nouvo lavantir avek Pran ou diabet an me. Sa remont a kan mem a kelke mwa de sela, hein, nou ti fer enn bout semin ansam. E la, gras a Edendale Anchor Life, bann oditer de Radio One, bann oditer de Matin Bonheur, d'une part, e de Pran ou diabet an me, d'autre part, pe gagn loportinite konn Anchor Life, konn sirtou so laspe dietetik. Alor, dit nou inpe, explik nou inpe la raison d'être de Anchor Life par Edendale, Ashvani. Ok. Donc en fait, nous, on est sur le marché depuis fin 2018 et 2019. Donk, Anchor Life, se enn le demi-ekreme, anrisi an vitaminn e minero. Donc, quelles sont les vitamines et minéraux et pourquoi Anchor Life ? Donc, en fait, nous, on a travaillé avec les nutritionnistes, donc Tinusha, dont on parlait récemment, et on va avoir bientôt au téléphone. Et puis, on a travaillé avec des docteurs, donc dans l'association Heart Foundation Mauritius. Wi, nou salie, mo krwar ena Dokter Benoiri ki le responsab de la Heart Foundation. Nou salie Dokter Vincent Benoiri ki tre souvan li vinn koz de problem de patolozi kardiak lie o diabet, kardiovaskuler osi. Donk, salut à la Mauritius Heart Foundation et le docteur Vincent Benoiri, l'ami de longue date, Vincent Benoiri. Sorry, mo'nn interromp ou. Non, ça va, pas de souci. Donc, en fait, c'est le Heart Foundation Mauritius qui est différent du Mauritius Heart Foundation. Mais bon, ils sont tous les deux pour la même cause. Donc, pour protéger le cœur, les maladies. Mo'nn fer enn gaf la. Non. Écoute, zot pe travay pou mem direksion, hein. Exactement. Donc, voilà. I extend my salutations to both. To both, alors. Donc, quand on a approché les docteurs et Tinusha, quand on a expliqué un peu le produit, ils ont vu, ils ont compris pourquoi l'importance du produit. Donc, je vous dis déjà pourquoi. Donc, en fait, Anchor Life, c'est le seul lait sur le marché qui ena des stérols végétaux. Mo pa kone si zot inn tann parle. Donc, les stérols végétaux, li sorti à base de plantes et li aide à diminuer le mauvais cholestérol. Donc, peu importe ki aliman nou pran, bon, se Tinusha ki va explique ça un petit peu plus. Le lait a aussi le oméga 3 qui protège le cœur. Ena vitamine C, donc qui, bien sûr, en ce moment, bien important pour booster le système immunitaire. Ah oui, ça c'est, il faut le dire. Donc, aussi, ce qui est intéressant pour nous aujourd'hui, c'est qu'il est low in GI. Donc, il aide à contrôler le taux de sang dans le sucre. Donc, c'est vraiment un lait qui est recommandé pour les diabétiques. Donc, on a eu la collaboration avec APSA, qu'on accompagne dans tous les événements, surtout pour le mois de novembre, pour le World Diabetes Day. World Diabetes Day, nou ti ansam enn zour à la City Trianon, c'est vrai. Donc, on fait goûter aux gens parce que kan ou dir enn dimoun, enn dile low fat, li koumsa, li koumsa, li low GI, li ena plant stérol, zot dir, ayo, ki gou li gagne. Donk, bann dimoun la, sa zour la, zot gagn letan gout dile la. E ena boukou dimoun ki dir nou, ah, kanmem, le gou est pas mal. Donk, la barrière, nou esey, kouma dir, apros bann dimoun ek fer zot dekouver le lait e briz sa barrière ke, ayo, dile sa, mo pa kone. Once zot gout li, krwar mwa, bann ki'nn adopte li, zot gard li. Dakor. Ok. Très bien. Donk, an se moman, nou pe travay ek Tinusha lor enn kanpagn de bonnes habitudes, parski, bon, kouma tou le lane sanze, nou dir rezolision, rezolision, enn semenn, de semenn apre, bon, on laisse tomber. Nou, ou kone, Tinusha ek Sapna ti ek nou lasemenn dernier, nou ti dir nou bizin shifte depi rezolision ziska routine. Routine, bonnes habitudes. Ek abitid. Exactement, exactement. Nou shifte rezolision a abitid. Petite chose, petite chose. Par exemple, dan plas ou dormi zis 5 er tan, apre landime latet fer mal, dormi 7 er tan, 8 er tan. Pou ki, kouma dir, ou santi ou enn tipe plis. Donk, parey, les activités physiques tous les jours au quotidien, change fason manze, manz enpe pli ekilibre, diminie, bon, bann bwason alkolize, bann bwason tro sikre osi, donk diminie, sanz lafason de konsome. Osi, donk, nou ankouraz adopte Anchor Life dan zot lavi kotidienn, me mo panse sa Tinusha pou kapav explik zot enn tipe plis. Très bien. Donc, à partir de la semaine prochaine, écoutez bien cette émission. Et l'émission Matin Bonheur avec Mario, tous les semaines. C'est ça un peu l'objet de présence et de partenariat pendant sa mois de février là. Et tous les semaines, nou pou donn enn éléman promotionnel de Anchor Life. Et à partir sa présélectionné hebdomadaire la, pou ena enn tirage au sort à la fin du mois, kot zot pou gagn un mois de produits Anchor Life. C'est bien ça, hein ? Exactement. Donc, un mois d'Anchor Life, kot zot kapav goute, teste le produit, découvrir le produit et éventuellement l'adopter. Bon, c'est un mois par personne, c'est pas un mois, oui, oui, c'est pas un mois par famille de 20 personnes, hein. Exactement, exactement. Ok. Merci beaucoup, Ajwani Ramasawmy. Mo rapel ki ou responsab de Edendale et surtout ou vinn koz ek nou du partenariat ki nou pe angaze à partir d'aujourd'hui entre Anchor Life et Pran ou Diabet an Min, au même titre que Dina Life, nou pe koz boukou life e Pran ou Diabet an Min, e nou pe atann biento la konkretizasion de nou partenaria avek nou bann kamarad de Mantra Wellness. Donk, Pran ou Diabet an Min pe koumans vinn enn partner interesan e nou kontan ki nou pou aport enn meyer kalite de vi atraver nou bann partenaria a nou bann oditer. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. E ansam nou kapav aret diabet, ansam apartir de set semenn avek Anchor Life de Edendale e osi Dina Life Low GI Sugar par Omnicare. E mo profit de lokazion pou salie enn zes de solidarite extraordiner de Omnicare e de Dinacare atraver Dinacare, ki e le likid, la solution hydroalcoolique désinfectante, kot inn pe anvoy, apartir de la semenn prosenn, 50 galon de likid antiseptik Dinacare a Omnicare, ki pe anvoy sa o servis de sante de Rodrig, ki bien bizin sa an se moman, kot ena enn vag de Covid laba, e atraver nou kamarad Laval Plech e sou lasosiasion Koze Rod Solidarite, zot pou asir la distribision de sa solision la, sirtou a destinasion de bann personn ki defavorize, ki petet pa kapav afford. E wi, se osi sela azordi larealite Covid, se ki ena bann fami a Moris e a Rodrig ki pa kapav afford enn minimum deleman ki pou fasilit zot zes baryer, setadir enn mask trwa fwa par zour, parski enn mask li dir 4 erdtan, enn likid antiseptik idroalkolik. Donk, salitasion a Omnicare pou sa zoli zes de solidarite ki pe fer a destinasion de Rodrig. Dokter Lukman, donk, nou pe ariv a lafin de set emision la, en bonne compagnie, on s'ennuie pas, le temps passe très, très vite. Nou ena 3 minit. E ki, kan nou tann Tinoucha koze par rapor a lalimantasion, par rapor o le, par rapor o diferan konpozan, se bann zafer ki toulezour, touletan, o nivo d'APSA, nou pa aret dir li, ki li o nivo de konsiltasion avek bann medsin, ki li o nivo de zatelie dalimantasion ki pilote par Kamla Pannou, ki mo salie osi isi, e biento ki tom biento sou la responsabilite de Randy. Randy e de Faima, e ki nou pou sertennman resevwar tre biento dan Pran ou Diabet an Min. Donk, si nou bizin konklir sa lemision azordi la, ki mesaz ou ti pou anvi pas a la popilasion e an partikilie o personn ki son konfronte a la problematik di diabet, o personn e zot fami, zot bann akonpagnan? Exakteman. Seki mo kapav, advice ki nou kapav donn bann pasian diabetik e mem o akonpagnan, pa ezite, telefonn nou sur le 467 58 58 ou le 136 pou pouvwar avoir ninport ki kestion ki ou ena, nou pou ena enn dimoun, bann medical secretary, bann nursing officer, de medsin mem ki pou pouvwar reponn a vo zapel e pou reponn a vo kestion. Nou swin ki nou ena dan klinik kot nou, li bien subjective to patient case, si one to one, par rapor. Savedir pena, on dirait, li pa enn fast food sa. Exakteman. Sakenn partikilie e li pran so. Exact, exact. Seki nou fer, nou pena enn formil zeneral ki nou aplik a tou le pasian diabetik, se plito enn costing ki nou fer sur mesure par rapor o ka de pasian. Seki ou bizin enn konsiltasion avek kardiolog, ou leker pe afekte, nou fer enn kardiolog get ou, ou ena sans ki ou leker afekte, nou fer enn kardiolog get ou, ou ena sans pou pran dipwa oubien ou bizin perd dipwa, nou avoy avek nou dietetisienn ou nitrisionis par rapor. Nou detaye sur mesure. Exactement. Très bien. Exactement. Ok, bon, nou rapel le nimero de telefonn, 467 58 58, le 136. E nou dir mersi a APSA pou so kolaborasion. Nou ankouraz bann dimoun pas le kout telefonn, pran zot diabet an min, ankor li tre, tre inportan. E nou remersie osi se matin Edendale, Edenvale, Edenvale, se sa? Edendale. E Ajvani Ramaswamy de Anchor Life pou zot partenaria. Nou espere ki nou pou kapav amelior le kotidien de tout un chacun avek zot bonn volonte, zot konsey. Bonne semaine à vous tous. Radio One. Pran ou diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète.